Tu veux que je te raconte? La nuit où j'ai grandi. La nuit où j'ai grandi, de Marc Rius et Antoine Robert. J'ai appelé dans la nuit. Rien. J'ai appelé encore plus fort. Toujours rien. D'habitude, maman et papa me répondent, mais ce soir, rien. Il doit être tard car je ne sens plus la chaleur de leurs bisous sur ma joue. Dans l'ombre, il y a cette peluche que j'aime bien le jour, mais qui me fait peur la nuit. Dans l'ombre, il y a des visages fantômes. Dans l'ombre, il fait noir, très noir, trop noir. Tremble juste une petite lumière là-bas, au fond de ma chambre, derrière la porte. Elle semble aussi loin que Vénus qui fait des clins d'œil au jardin, les soirs d'été. Il faudrait que j'aille ouvrir cette porte, mais je n'ose pas sortir de mon lit. Alors, immobile, je fais le mort pour écouter plus fort. La maison craque comme un squelette de baleine. C'est le bois qui joue, mais moi, ça ne m'amuse pas. Mon oreille s'étire comme un élastique pour écouter plus loin. Elle passe sous la porte, tourne au coin du mur, s'arrête en haut des escaliers, se colle aux portes. Mais je n'entends ronfler ni papa ni la télé. Ce soir, au-delà et partout, la maison se tait. Et le silence me dit que je suis tout seul, abandonné, effrayé. L'armoire bâille un peu. Sûrement un voleur tapis dans mes habits d'hiver. Non, non et non, mon armoire n'est pas une cachette à méchants. Dedans, il y a des jeux que je croyais perdus et un vieux biscuit à moitié croqué. À tout hasard, j'interroge la tortue qui a fait de ma table de chevet son île. « N'as-tu rien vu, toi qui restes immobile, la tête hors de l'eau, pendant des heures ?» Mais pour seule réponse, elle disparaît dans sa carapace. Et sous le palmier en plastique, elle devient un caillou qui m'ignore. Comme elle, je me cache sous les draps. « Ne sois pas bête, va ouvrir cette porte, » me dis-je. Mais je n'ose pas bouger. Alors ma main droite, la plus forte des deux, rampe sous les draps et descend du lit. Elle cavale sur le parquet et sur son passage surprend toutes les araignées. Puis elle bondit sur la poignée et lui tord le cou. La porte est ouverte. À présent, au-delà de ma chambre, je peux jeter un œil. Il roule parmi les billes, joue au bowling avec mes petits soldats, rencontre le ballon bien plus gros que lui, tourne en toupie au coin du mur jusqu'à la chambre de maman et papa. D'habitude, les cheveux de maman descendent en rivière sur l'oreiller. Mais ce soir, la chambre est vide et les draps sont froids. Seule la couverture miaule. C'est le chat roulé en boule. Le lit est à lui. Alors je l'interroge. « N'as-tu rien vu, toi qui as des yeux qui voient dans la nuit ?» Mais sa tête disparut entre deux coussins. Les chats sont ainsi. Ils ne répondent jamais quand on a besoin d'eux. Je voudrais crier, mais le voleur m'entendrait et me tuerait. Alors ma bouche s'envole et me précède, souriant tristement aux papillons de nuit. Aux quatre coins de la maison, elle chuchote. « Maman ? Papa ?» En vain. En bas, seul le téléphone me répond. Et personne ne répond au téléphone. Il sonne dans le vide, comme hurle le loup dans la nuit. Pourquoi ne répondent-ils pas? Sont-ils partis? Endormis? Pour toujours? Je voudrais que mes pieds partent les premiers sur la pointe en éclaireur. Mais contrairement à mon oreille, ma main, mon œil, ma bouche, ils refusent. 10 orteils immobiles, comme des chiens de traîneau désobéissants. Et mes pieds restent bien attachés à mes jambes à mon bassin à ma colonne vertébrale à ma tête, et ma tête à plus rien. Alors mon corps tout entier se lève. Me voilà, sur un sol si froid que j'ai l'impression de patauger dans une flaque d'automne. Le parquet crie un peu quand j'avance dans le silence. Je pèse 3 tonnes de peur, alors que je fais à peine 20 kilos.
Les escaliers sont une gueule béante. Chaque marche est une dent. Au fond, dans les entrailles, je trouverai sans doute des squelettes. Pourtant, je descends. Mais en bas, le seul os découvert est en caoutchouc, et la seule gueule qui s'en régale, c'est celle du chien. Maman et papa m'auraient peut-être abandonné, mais lui, il ne l'aurait pas laissé. Je l'interroge. « Hé, n'as-tu rien vu, toi qui es censé monter la garde ?» Pour toute réponse, le chien mâchonne de plus belle, préférant son os au mollet du voleur. Il n'a pas l'air inquiet, et ma paume sur sa tête prend un peu de chaleur bienveillante. Dans la cuisine, le robinet pleure à ma place. Il y a les assiettes encore salies des restes du dîner. C'est des spaghettis à la bolognaise. On dirait du sang. Je n'en mangerai plus. Dans la cuisine, il y a aussi le poisson rouge qu'on ne fera jamais frire. Je l'interroge. « N'as-tu rien vu, toi qui ne dors jamais ?» Il me regarde. Je le regarde. Pas plus. De toute façon, il ne dit jamais rien, ce poisson. Il est pas poli. Sans bruit, une mouche se débat dans un verre de lait. Je suis comme elle, avec autour de moi du noir à la place du blanc. Je la sauve du bout du doigt. Je l'interroge. « N'as-tu rien vu, toi qui te poses sur chaque centimètre de cette maison ?» Mais la mouche remet en marche son petit moteur de barque volante zzz, zzz, et s'en va, dans la plus parfaite ingratitude. Soudain, le chien aboie et mon cœur fait des bonds. J'imagine prendre ce gros couteau qu'on m'interdit de toucher. Mais j'obéis encore à des parents invisibles. Dehors, des bruits et des voix étouffées. Dehors, l'orage gronde, mais il ne pleut que dans mes yeux. Derrière la porte, il y a le jardin, le drame, l'horreur, la faim, sans doute la mienne. Repartir dans mon lit pour y attendre le soleil ou passer cette porte. Je n'arrive pas à l'ouvrir seule. J'ai besoin de mes deux mains et de toute ma force. Alors, je ferme les yeux, je prends une grande inspiration. J'aspire mes peurs d'enfant pour me remplir du courage d'un petit homme. J'ouvre. Maman et papa sont dans le jardin. Sur le banc. Ils s'embrassent entre les géraniums. Ils profitent d'un soir d'été. Et moi, je me jette dans leur bonheur. Dans mon lit retrouvé, maman et papa me bordent d'amour. Des gouttes de pluie claquent des doigts sur le rebord de la fenêtre. C'est une pluie joyeuse, comme la fin de ma nuit. Cette nuit où j'ai ouvert les portes pour laisser les ombres et les peurs derrière moi. Cette nuit où j'ai grandi. Cette nuit où j'ai grandi seule, comme un grand.